Me estás leseando, ¿verdad? Ya, pues. No manches. A ver, explica. ¿Me cambié de ropa? No sé, güey. No importa. A ver, explícate. Pero no entiendo de qué estás hablando. Pero Felipe, ¿acaso no has visto tu celular? No sé, a ver. Oh. Exacto, no hemos subido video hace 2 meses. Espera, tengo una idea. Vamos a sacarle una idea de la bolsa de ideas. Está. Ajajaja. Muy bien. En camarógrafo, enfoca acá. Muy bien, aquí tenemos algunas ideas, así que vamos a ver qué sale. Eureka. A ver, dice exactamente. Hacer una broma. Ayuda. Ya tocó. Juro que esta historia es real y es de desgracia, no se deben burlar. Entre dos panes hice algo genial. Era un sándwich sin duda ejemplar. Pero desde antes de que pueda probar, oh no, escucho un ruido, parecía un maullar. Era un felino con lo que me distraje. Sin darme cuenta, todo fue un chantaje. Cuando volteé, mi sándwich ya no estaba. El ñau fue. El gato solo dijo miau. Y otra cosa imbécil, miau, no significa nada. Miau, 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 del puto favor del refrigerador y prepara otro sándwich. No lo podía creer. Ahora qué voy a comer. No sé. Mi refri está vacío A por cabe. y no tengo un plan B. Solo yo y el gato maldito. Guajasa. Creo que me lo comeré. Tú lo pediste. Yo no soy chino. Pobre del gato que tiene que estar ahí dentro. Ya no es triste, pero el destino me dice que hoy comeré gato a la parrilla. El gato solo dijo miau. Y otra cosa imbécil, miau, no significa nada. Oh, miau, haz el puto favor del refrigerador y prepara otro sándwich. ¿No tienes nada que decir? El gato solo dijo miau. De otra cosa imbécil, miau, no significa nada. Hola. Hasta acá llegó el video. Nos vemos en el próximo año. Probablemente porque me demoré un montón en hacer este video. Bye.